Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 96,8 Perkasa FM menyalakan energi maju. Syukur alhamdulillah kita pagi hari ini dihadirkan oleh Allah di majelis ilmu kuliah subuh Pondok Pesantren Al-Fatahiyah Miren Ngranti Boyolali Tulungagung dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan juga salam semoga masih kita limpahkan kehadiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita nantikan syafaahnya yaumal qiyamah. Hadirin jamaah rahimakumullah, seluruh santri, wali santri dan jamaah kuliah subuh yang ada di Pondok Pesantren Al-Fatahiyah maupun muslimin muslimat yang menyimak 96,8 Perkasa FM dimanapun Anda berada, marilah kita kembali tata niat kita untuk thalabul ilmi, mencari ilmu, mencari ridha Allah dengan mengkaji kitab An-Nurul Mubin fi Mahabbati Sayyidil Mursalin yang akan langsung diasuh panjenenganipun Kiai Muhammad Anang Muhsin, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fatahiyah Miren Ngranti Boyolali Tulungagung. Semoga mampu meningkatkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Li wa li walidayya li ashabi huquqil wajibati aliyya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahati wa dhurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin al-mursalin wa li kullin ashabi kullin wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Thumma ila arwahi aimatil arba'atil mujtahidin ashabil madhahibil arba'ah muqallidihim biddin wa ila rasyadil salihin Sufiyadil muhaqiqin syarikil ardil magharibiha bahriha wa bil hadrati syahud rabbani syahudul qadil jalani hadrati syabil hasan syadili hadrati syabadin naqsyabani hadrati syabi yazid al-bustami hadrati syamadal badri hadrati syanal sagandari hadrati syal habib Abdullah bin al-hadas al muqaddam hadrati hamid muhal ghazali syamaraf al-qarhi abul qasul hadrati alitis ahwali wali songo Bahya Khalil Banggalan Syekh Hasil Syekh Mursyidul Karim Ya Marzuki Tahil Marus Alidul Marzuki Ma'asun Jari Ya Jisman Jari Ya Mahya Marus Jami Masyalir Boy Al-Hadrati Hadrati Syekh Bahazim Ash'ari Al-Hadrati Muhabbasbullah Al-Hadrati Ya Bisri Samil Al-Hadrati Bahdadan Abdul Fattah Ya Bida Sirat Ya Mahfud Ya Luqman Hakim Ya Mahfud Ya Mustaqim Ya Atul Jal Mustaqim Syafi' Abdurrahman Ya Asadiquman Ya Asrari Badan Syafi' Abdurrahman Ya Asadiquman Jamil Awliyah Ulama Khusun Al-Maqbur Fi Dairatul Alaih Mbah Basyaruddin Mbah Dimyadi Nan Kuning Mbah Ran Benawah Mbah Nur Yahman Wa usulihim wa furuhim wa azwajin duriyatihim manidasaba ilaihim adallah alaina min barakatihim wa karamati syawatumul hadrati jami' abaina wa abai abaina khalatin wa min amadina amadil baldah minal muslimat wal munakhusan jami' iman حضر في هذا المجلس حضرة النبي الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم وبعث لأخذ الصدقة Hilala Muharram sanata tis'in Uyainah bin Hisnin
wa ba'atsalan ngutus sapa Kanjeng Nabi li akhdhi shadaqati krana ngalap zakat, krana ngalap pira-pira sedekah ta zakat hilalal muharram ing kawitane wulan Muharram sanatatis'in ing dalem taun 9 Kanjeng Nabi ngutus Uyainah bin Hisnin Al-Fazari ing Uyainah ing sahabat Uyainah bin Hisnin Al-Fazari ila Tamimin maring Bani Tamim wa Buraidah lan ngutus ing Buraidah ila Aslama maring Bani Aslam wa Ghifar wa Ubbad bin Bashar lan ngutus ing Ubbad bin Bashar ila Sulaimin maring Bani Sulaim wa Muzayyinah lan Muzayyinah Bani Muzayyinah wa Rafi' bin Makis lan ngutus ing Rafi' bin Makis ila Juhainah maring Bani Juhainah wa Amr ibn al-As lan ngutus ing Amr bin As ila Fazarah maring Bani Fazarah wa Dhahak lan ngutus ing Dhahak bin Sufyan ila Bani Kilab wa Basar bin Sufyan lan ngutus ing Basar bin Sufyan al-Ka'bi ila Bani Ka'ab den utus maring Bani Ka'ab wa Abdullah lan ngutus ing Abdullah bin Lab Al-Latabiyah Abdullah bin Al-Latabiyah ila Dibyan maring Bani Dibyan wa ba'atsalan ngutus sapa Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang min Sa'din Hudzaimin saking Sa'ad Hudzaim ngutus rajulun min Sa'ad Hudzaimin ila qaumihi maring kaume rajulan wa amma umarauhu anapun utawi pira-pira gubernure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku faminhum mongko iku setengah saking umara Badzan bin Sasan utawi Badzan sahabat Badzan bin Sasan min waladi Bahron saking putrane Bahron ammarahu dadekake pemimpin soing Badzan bin Sasan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ahlil Yamani ing atase penduduk Yaman kulliha ya sekabe Yaman ba'da Kisra ing dalem sakwuse Raja Kisra fahuwa mongko utawi Badzan bin Sasan iku awwalu amirin kawitane gubernur kawitane amir fil islami ing dalem agama Islam alal Yamani ing atase tanah Yaman wa awwaluman lan kawitane wong aslama kang manjing Islam sapa man min mulukil ajam saking pira-pira raja-rajane wong ajam. Ajam niku sakliyane Arab. Tsumma ammara nuli ndadekake pemimpin sapa Kanjeng Nabi ndadekake gubernur sapa Kanjeng Nabi ba'da mauti Badzan ing dalem sakwuse
sedane sahabat Badhan dadekake pemimpin ibnahu ing putrane Badhan Syahrun rupane Syahrun bin Badhan ala Son'a ing atase tanah Son'a wa a'maliha lan pira-pira wilayahe Son'a thumma qutila nuliten pateni den sedani sapa Syahrun akhire fa ammaro nulindadekake dadekake gubernur sapa Kanjeng Nabi Khalid bin Sa'id ibnil As ing Khalid bin Sa'id ibnil As wa walla lan dadekake penguwasa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muhajiro ing sahabat Muhajir bin Abi Umayyah Muhajir bin Abi Umayyah al-Makhzumi dadekake penguwasa Kandah ing tanah Kandah wasodaf lan tanah Sodaf fatawaffa nuli sedo sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yasir lan durung lumaku sapa muhajir durung lumaku sapa muhajir ilaiha maring Kandah wasodaf akhire faba'athahu nuli ngutus ing sahabat muhajir sapa Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar Siddiq liqitalin nasin krana merangi pira-pira menungso minal murtadin saking pira-pira wong kang murtad wa wallalan dadekake penguwasa sapa Kanjeng Nabi Aba Musa al-Asy'ari ing Abu Musa al-Asy'ari Zubaid wa Adnin masyaallah Zubaid ing dalem tanah Zubaid ngoten nggih Zubaid ing dalem tanah Zubaid wa Adnin lan tanah Aden wa Zama lan tanah Zama wasahil wa Mu'adz bin Jabal lan dadekake ing sahabat Mu'adz bin Jabal al-Junda bil Yaman ing tanah Junda bil Yamani ing dalem tanah Yaman wa Abu Sufyan lan dadekake penguwasa ing Abu Sufyan Dokhri bin Harb Najron ing tanah Najron wabnahu lan putrane Abu Sufyan rupane Yazid rupane Yazid Taima'a ing gubernur tanah Taima wa Amr bin Asilan dadekake ing Amr bin As Amman ing tanah Oman ing negara Oman tanah Oman wa a'malaha lan pira-pira bawane Amman wa walalan dadekake penguwasa sapa Kanjeng Nabi Itab bin Usaid Makkata ing gubernur Makkah wa iqamatil musim lan iqamai musim artine urusan ngatur wa iqamatil musim wa walla Itab bin Usaid Makkata ing gubernur Makkah wa iqamatil musim lan jumenengi
urusane ngatur ibadah haji bil muslimina. Jadi iqamatil musim ngatur urusan perkumpulane persiapan haji wal haji lan kegiatan haji bil muslimina kelawan pira-pira wong muslim sanata thamanin ing dalem taun 8 wa Abu Bakrin lan ing sahabat Abu Bakar iqamatal haj ing ngatur urusan haji sanatatis'in ing dalem taun 9 ing dalem taun 9 Hijriah wa ba'atsalan ngutus sapa Kanjeng Nabi fi ithrihi ing dalem sakwuse Sayyidina Abu Bakar aliyan ing Sayyidina Ali yaqra'u hale maca sapa Sayyidina Ali alan nasi ing atase menungso surat Baroah ing surat Baroah wa walalan dadekake penguwasa sapa Kanjeng Nabi ala Ali bin Abi Thalib ing Sayyidina Ali bin Abi Thalib Al-Akhmas ing gubernure Ahmas bil Yamani ana tanah Yaman wal qadha alan ngukumi biha ing dalem Yaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin la yaumiddin amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah para bapak, para ibu jamaah kuliah subuh ingkang rawuh wonten pondok, para santri dan para pendengar Radio Perkasa FM yang semoga senantiasa mendapatkan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah enjing menika kita sedaya ditakdiraken Allah saged kuliah subuh kajian kitab An-Nurul Mubin fi Mahabbati Sayyidil Mursalin. Mugi kita sedaya angsal barokahipun. Amin ya rabbal alamin. Nerusaken niki taksih jelasaken pertama utusane Kanjeng Nabi sing nomor kalih para gubernur-gubernure yang diangkat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'atha li akhdhi shadaqah hilalal muharram sanatatis in Uyainah bin Khisnin al-Fazari ila Tamim wa Buraidah ila Aslam. Rasulullah mengutus sahabat Uyainah bin Khisnin. Uyainah bin Khisnin al-Fazari ke negara ke Bani Tamim niku diutus untuk apa? Li akhdis shadaqah, untuk mengambil harta zakat. Hilalal Muharram sanatatis'in, pada awal bulan Muharram, awal bulan Suro. Sakniki bulan Suro. Sanatatis'in pada tahun ke-9. Jadi pada tahun ke-9, tahun ke-9 Rasulullah mengutus untuk mengambil harta zakat ke Bani Tamim. Sinten sing diutus Rasulullah? Uyainah bin Khisnin. Uyainah bin Khisnin al-Fazari. Kemudian niku ke negara Tamim, ke Bani Tamim. Kemudian wa Buraidah ila Aslam wa Ghifar. Kemudian Rasulullah juga mengutus
sahabat Buraidah. Buraidah ke Bani Aslam. Bani Aslam dan Bani Ghifar. Istilah suku kabilah wonten mriku. Jadi diutus utusane Kanjeng Nabi Buraidah, sahabat Buraidah itu diutus ke Bani Aslam atau Ghifar. Kemudian sinten malih wa Ubbad bin Bashar. Rasulullah juga mengutus sahabat Ubbad bin Bashar ila Sulaim ke Bani Sulaim wa Muzayyinah. Wa Rafi ila Makis bin Makis ila Juhainah. Kemudian juga Rasulullah mengutus sahabat Rafi bin Makis untuk mengambil harta zakat ila Juhainah kepada Bani Juhainah. Wa Amr bin As, Rasulullah mengutus Amr bin As ila Fazaroh, diutus kepada Bani Fazaroh. Waddohak bin Sufyan ila Bani Kilab. Kemudian Rasulullah mengutus sahabat Dohak bin Sufyan ke Bani Kilab. Wayasar bin Sufyan al-Ka'bi. Kemudian Rasulullah juga mengutus Basar bin Sufyan al-Ka'b, diutus ke Bani Ka'ab, kabilah Bani Ka'ab. Wa Abdullah bin Al-Tabiyah. Rasulullah juga mengutus sahabat Abdullah bin Al-Tabiyah ila Dibyan, kepada Bani Dibyan. Wa ba'atha rajulan min Sa'ad Hudzaimin ila qaumi. Rasulullah juga mengutus seorang lelaki dari Bani Sa'ad Hudzaimin, diutus kepada kaumnya niki untuk mengambil harta zakat li akhdis shadaqah. Kemudian wa amma umara'uhu alaihi salatu wassalam, adapun para gubernur-gubernur, pemimpin-pemimpin, amirul buldan, pemimpin di napa menika cara sakniki gubernur, para gubernur-gubernurnya Kanjeng Nabi niku sinten yang pernah diangkat oleh Nabi? Faminhum Badzan bin Sasan. Nggih menika pertama sahabat Badzan bin Sasan. Badzan bin Sasan. Sanes Ba'dan loh ya. Ba'dan itu silaturahim nih, kalau ini sahabat Badzan, jenenge ngoten ya Tuhan. Badzan bin Sasan min waladi Bahron, menika saking putranipun Bahron. Ammarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ahlil Yaman kulliha ba'da Kisra. Jadi Rasulullah mengangkat sahabat Badzan bin Sasan niki diangkat oleh Rasulullah menjadi gubernur di tanah Yaman. Di tanah Yaman. Kulliha. Dari seluruh tanah Yaman itu dipercayakan kepada sahabat Badzan bin Sasan setelah Kisra, penguasa Kisra nika. Fahuwa awalu amirin fil Islam alal Yaman. Maka sahabat Badzan bin Sasan menika orang atau gubernur pertama di dalam zaman Islam. Di gubernur pertama di dalam sejarah Islam ya Badzan bin Sasan. Itu diutus di daerah Yaman. Wa awwalu man aslama min mulukil ajam. Dan Badzan bin Sasan niku merupakan orang pertama, raja, penguasa pertama sing sanes saking gulungan Arab. Ajam niku maknane sanes orang Arab, sanes keturunan Arab. Jadi raja pertama
sanes saking napa niku keturunan Arab niku nggih penguasa di Yaman menika sahabat Badhan bin Yasan awalu man aslama min mulukil ajam. Jadi Masya Allah, tadi nggih orang pertama yang masuk Islam dari kelompok para penguasa-penguasa orang ajam. Jadi artinya penguasa dalam hal menika gubernur dari selain Arab yang pertama kali masuk Islam nggih menika Badhan bin Sasan. Dan Badhan bin Sasan menika sebelumnya diangkat oleh Kanjeng Nabi jadi gubernur di Yaman niki. Badhan bin Sasan niku sampun beliau menjadi wakil cara sakniki wakil presiden di Kisra Persia. Dan akhirnya pada zaman Nabi Muhammad dia masuk Islam, kemudian karena keahliannya menika dipasrai kalih Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk menjadi gubernur. Mula saking mriki juga ada hikmahnya, kita sedaya niki malih paling ndak niku mboten namung kita ngerti sejarah niki tok, tapi ada hikmah di balik niku. Nah, kenapa yang dijadikan kok sahabat Badhan bin Sasan? Karena pertama dia sudah masuk Islam, loyal kepada Nabi dan Islam. Di samping niku dia punya skill, punya kemampuan. Punya kemampuan karena sudah pernah menjabat. Itu diprioritaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Lho sakniki jenengan bayang nih lek urung tahu belas, ya toh. Urung tahu belas kira-kira bingung napa bingung. Urung tahu ngopeni mengurus seperti itu, ujuk-ujuk langsung ngurus, ayo bingung ra karo-karuan iki piye iki kok angel menumat iki ngono ngene. Ya, makanya ini juga penting di balik sejarah niki ada hikmah. Kenapa yang diutus oleh Nabi Muhammad kok Badhan bin Sasan bukankah sahabat kathah? Ini yang juga diprioritaskan di samping Islam, loyalitasipun di samping menika adalah keahliannya. Mula penting keahlian menika. Karena kaidah niku napa kalau sampai idza wusidal amru ala ghairi ahli fantadiri sa'ah. Apabila suatu urusan diserahkan selain ahlinya, maka fantadiri sa'ah, tunggulah kehancuran. Kalau misalkan memimpin sebuah napa menika zaman niku gubernur niki wau nggih bukan orang yang ahli. Bukan orang yang ahli, belum pernah ngurusi napa menika paribasan RT mawon dereng nate kok ujuk-ujuk langsung gubernur, kira-kira bingung mumet nih akhirnya ya. Mungkin mumet. Dan ini nanti dampaknya kalau memang tidak bisa jalan karena memang tidak mampu ini, yang rusak juga adalah umat. Maka oleh Rasulullah dipilihlah orang yang sudah berpengalaman. Makanya Badhan bin Sasan niki dulunya sebelum diangkat gubernur dalam Islam niki, beliau itu adalah mantan wakil penguasa Kisra Persia pada waktu niku. Jadi ada hikmah di balik kisah menika. Jadi ternyata sing ahli itu penting. Ahli itu penting. Jadi skill. Nah kalau napa menika urusan organisasi juga begitu. Juga begitu, di samping jujur, misalnya kaya agamanya kuat, akhlaknya baik, jangan lupa juga
skill atau kemampuan ini yang juga diprioritaskan. Karena jalan tidaknya sebuah organisasi yang dipimpin akan tergantung dari skill niki wau. Ya lek ngatur ora iso ya ruwet iya ta, ruwet. Mula ini penting ada hikmah yang ada disampaikan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari menika. Jadi Rasulullah mengangkat gubernur di Yaman dan wilayah Yaman setelah penguasa Kisra sinten Badhan bin Sasan. Beliau awalu amirin fil Islam alal Yaman, pertama kali pemimpin sing Islam di tanah Yaman menika. Dan orang raja ajam dari selain keturunan Arab yang pertama kali masuk Islam nggih Badhan bin Sasan menika. Akhirnya kalih Rasulullah karena pernah memimpin menjadi wakil Kisra Persia menika diangkat oleh Rasulullah menjadi gubernur di Yaman. Kemudian thumma amara ba'da mauti Badhan ibnahu Syahrun bin Badhan ala son'a wa a'maliha. Kemudian setelah sahabat Badhan bin Sasan niku wafat, setelah sahabat Badhan bin Sasan niku wafat, sinten yang ditunjuk oleh Nabi untuk menggantikannya? Nggih menika putranipun. Putrane Badhan bin Sasan. Nggih menika Syahr bin Badhan. Itu ditugasi Nabi Muhammad untuk menjadi pemimpin di tanah Son'a di daerah Yaman mriko. Pun mriko napa dereng? Son'a. Kula nggih dereng. Son'a wa a'maliha dan bawahan wilayah di Son'a menika. Itu diserahkan kepada putrane Badhan bin Yasan. Tetapi akhirnya ya itu mulai muncul napa orang-orang yang iri. Orang-orang yang iri akhirnya sampai sahabat napa niku Syahr bin Badhan ya, yang diangkat oleh Nabi Muhammad setelah ayahnya menikah akhirnya mati terbunuh. Tsumma qutila Syahrun. Akhirnya wafat terbunuh. Orang-orang yang iri kepadanya akhirnya membunuhnya. Fa ammara Khalid bin Sa'id bin As. Lalu setelah itu pemimpin gubernur di sana diserahkan kepada Khalid bin Sa'id bin As. Iki napa menika di daerah Son'a wa a'maliha. Kemudian wa walla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Muhajir bin Abi Umayyah Al-Makhzumi Kandah wa Sodaf. Kemudian Kanjeng Nabi mengangkat penguasa gitu, menjadikan penguasa sinten Muhajir, sahabat Muhajir bin Abi Umayyah. Jadi Muhajir bin Abi Umayyah Al-Makhzumi niku diangkat oleh Rasulullah menjadi pemimpin di Kandah, tanah Kandah, Wasodaf dan tanah Sodaf. Fatawafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yasir ilaiha. Cuman ngeten. Jane SK-ne pun turun, ngoten nggih. SK-ne sudah turun, Rasulullah itu telah menunjuk mengangkat sahabat Muhajir bin Abi Umayyah Al-Makhzumi untuk memimpin daerah Kandah dan Sodaf. Tetapi setelah menika belum sampai sahabat Muhajir niki pergi atau ke tempat tugasnya ke tanah Kandah dan Sodaf, Rasulullah sampun wafat. Akhirnya khalifah pemimpin digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lah pada saat kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar Siddiq niki ternyata banyak muncul orang-orang yang murtad. Sing asale masuk Islam kemudian murtad keluar dari Islam, sudah diingatkan dan seterusnya, fase-fasenya kok panggah akhirnya diperangi.
Sayyidina Abu Bakar mengutus pasukan untuk memerangi kaum-kaum yang murtad tadi. Memerangi kaum murtad termasuk pemimpinnya nggih niki sahabat Muhajir bin Abi Umayyah. Sahabat Muhajir bin Abi Umayyah itu dijadikan utusan Sayyidina Abu Bakar Siddiq liqitalin nasin minal murtadin, untuk memerangi orang-orang yang murtad. Dan niki kisahipun Sayyidina sahabat Muhajir bin Abi Umayyah Al-Makhzumi. Kemudian wawalla Aba Musa Al-Asy'ari Zubaid wa Aden. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad juga mengangkat Abu Musa Al-Asy'ari. Sahabat Abu Musa Al-Asy'ari diangkat menjadi gubernur pemimpin di Zubaid dan Tanah Aden. Zubaid dan Tanah Aden. Wazama, Tanah Zama, Wasahil, ya nama-nama ngoten. Nama kan ya daerah mriku ngoten niku. Kita orang patek kenal toh. Padha karo kene Ngranti, Ndabulur, Boyolangu, Panggung, Sian ngono kuwi. Cara miren. Cara wong mriku kuwi apa lho jeneng ngono kuwi ya ngono padha mawon ya to. Lah awake dhewe nama-nama itu sebab dereng nate mriku, dereng patek kenal. Wis ngerti ya karo Mbah Hasim Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari kula jenengan sami dikenal nggih ngoten lho ya. Mas yo kuwi jane daerah ngendi to kuwi ya. Padha rong ruwe ya. Pun wa walla Aba Musa Al-Asy'ari Zubaid. Nggih, tadi Kanjeng Nabi mengangkat sinten mengangkat sahabat Abu Musa Al-Asy'ari untuk diutus memimpin di tanah Zubaid, Aden, Zama, Sahil niku. Kemudian wa Mu'ad bin Jabal. Rasulullah juga mengangkat sahabat Mu'ad bin Jabal. Sahabat Mu'ad bin Jabal diutus memimpin di tanah Jundi. Junda niki bagian dari negara Yaman, bil Yaman. Nggih. Kilanipun galek nika lho ya pokoke. Ibnu Jabal Al-Jundi bil Yaman. Pokoke ngono lah. Tanah Junda bil Yaman, di daerah Yaman. Lajeng wa Aba Sufyan Sakhr bin Harb Najron. Kemudian Kanjeng Nabi juga mengangkat sahabat Sufyan Dokhr, Sufyan Dokhr bin Harb diangkat untuk memimpin di tanah Najron. Kemudian wabnahu, Rasulullah juga mengangkat putrane Sufyan Dokhr bin Harb yang bernama Yazid bin Sufyan itu ke tanah Taima. Kemudian wa Amr bin As, Rasulullah juga mengangkat sahabat Amr bin As Amman untuk memimpin di tanah Oman. Oman tahu krungu to nggih? Oman, negara Oman, lek sakniki berarti negara Oman, mbiyen daerah wilayah kaya gubernuran ngoten rumiyin. Provinsi lek rumiyin ngaten. Tanah Oman wa a'maliha, Aman wa a'malaha, dan daerah-daerah yang sewilayah dengan Oman menika. Wa walla Ita bin Asad Makkah. Kemudian Rasulullah juga mengangkat sahabat Ita bin Usaid untuk memimpin daerah Makkah Al-Mukarramah, wa iqamatil musim, dan napa niku sekaligus petugas urusan haji bil muslimin sanata samanin. Jadi pada tahun ke-8 Hijriah ketika Rasulullah niki haji pada tahun ini, petugas haji nih sinten? Petugas iqamatul haj nggih menika sahabat Itab bin Usaid. Jenengan pomoriyin tahun
niku haji panggih niki. Panggih niki ya. Jadi sing urusan bagian haji enek zaman niku. Iku pada tahun ke-8. Niku Itab bin Usaid, sahabat Itab bin Usaid. Niku bagian iqamatil musim wal hajj bil muslimin sanata samanin. Ya, tadi sing petugas urusan iqamatul hajj dan urusan-urusan yang berkaitan kalian pelaksanaan haji pada tahun ke-8 niku wau. Rasulullah mempercayakan kepada sahabat Itab bin Usaid. Lajeng pada tahun ke-9 setahun setelahnya ganti maneh. Nggih menika Rasulullah mengangkat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq wa Abu Bakrin iqamatal hajj sanata tis'in. Tahun ke-9 Hijriyah Rasulullah mengangkat Sayyidina Abu Bakar untuk ngurusi iqamatul hajj, petugas urusan iqamatul haji dan yang berhubungan dengan pelaksanaan haji di tahun ke-9 itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq wa ba'asa fi ithrihi aliyan. Kemudian setelah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Rasulullah mengangkat sinten Sayyidina Ali bin Abi Thalib untuk ngurusin niku, sekaligus Sayyidina Ali bin Abi Thalib membacakan kepada masyarakat manusia surat al-Baro'ah. Surat Baro'ah, Baro'atum minallahi wa rasuluh niku lho. Baro'atum minallahi wa rasulihi. Dan seterusnya. Dalam surat Baro'ah niku juz sedoso nek salah nggih. Baro'atum minallahi wa rasulih niku. Ayat menika. Wa walla Ali bin Abi Thalib Al-Akhmas bin Yaman wal qadha biha. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjuk Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu menjadi gubernur di daerah Akhmas, itu wilayah Yaman mriko. Bil Yaman wal qadha biha, dan sebagai qadhi di tanah Akhmas daerah Yaman menika. Ini adalah para gubernur-gubernur yang ditunjuk, yang diangkat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, nek cerita nggih sejarah nggih mung ngenten niki, tapi Masya Allah di balik sejarah niki nggih sing kula jenengan sami kudu ngerti, nggih, kudu ngertos dos pundi. Ini yang jelas orang-orang yang pernah diangkat oleh Nabi Muhammad jadi pemimpin niki Bapak Ibu nggih. Masya Allah memang khiyarun min khiyarin. Itu pilihan dari sekian banyak orang-orang pilihan. Memang orang-orang top, terutama dalam masalah zuhudnya. Dalam masalah zuhudnya. Di antara yang masyhur sahabat yang pernah diangkat jadi gubernur niki, itu pernah ada. Masya Allah. Sebenarnya cara mboten diperintah niku mboten purun, ndak mau mengajukan. Jadi cara ndak dipaksa ngono bahasane, ndak betul-betul diperintah niku mboten purun. Mboten purun. Kenapa kok ndak purun? Karena menyadari niki wau. Pemimpin adalah amanah. Itu tugas, itu bukan nikmat. Jadi jadi pemimpin itu para sahabat ini menyadari itu bukan nikmat, tapi amanah. Benten. Lek nikmat kan nggih seneng-seneng, wah jadi pemimpin ngono seneng. Lek dianggap nikmat kan ngoten, wah jadi pemimpin iki golek duit penak dan sebagainya. Itu kalau dianggap mboten, para sahabat mboten. Menyadari jabatan itu amanah dan itu akan dipertanggungjawabkan kelak di akhirat. Mula kados sinten niku? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ketika secara aklamasi diangkat jadi pemimpin, ucapan yang pertama ini ora alhamdulillah tapi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi diangkat, dipilih secara aklamasi jadi pemimpin, malah ucapannya innalillahi kaya wong kematian, innalillahi kena musibah.
Masya Allah, kok kena musibah ngene aku. Ngono. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi lek saiki ora. Wangel sing golek ngene iki wangel wis. Wangel. Saiki cara ora usah diaklamasi, malah bodoh mencalonkan di ya ndak apa-apa lah kalau memang merasa kita memang niatnya benar untuk ngurusi umat, ndak apa-apa. Boleh-boleh saja kita mencalonkan, tapi sing paling penting kesadaran niki lho. Sing paling penting kesadaran. Kalau umpama Allah mentakdirkan saya jadi, ingat bahwa jabatan ini adalah amanah. Pasti akan dimintai pertanggungjawaban kelak di akhirat. Mula wong niku nek sampai iso jujur gitu, nek iso amanah dalam jabatanipun, masya Allah swargane penak Pak. Swargane penak. Tapi nek ndak jujur dalam jabatan, masya Allah nerakane ya penak. Ngono ae. Lho nggih saestu. Dalam hadis 7 kelompok menungso istimewa niku sing dhuwur dhewe sinten? Imamun adil. Kanjeng Nabi dawuhipun ngoten nih, sab'atun yudhilluhumullah fi dhillih yaumala dhilla illa dhilluh. Rasulullah dawuh, enten sab'atun enek 7 kelompok menungso. Sab'atun yudhilluhumullah akan dinaungi Allah Ta'ala besok neng dina kiamat. Dinaungi niku dipayungi rahmati Allah. Liyane kepanasan ndak karu-karuan, wong niku tenang, wong dipayungi langsung Allah, dilindungi Allah langsung. Yaumala dhilla illa dhilluh, pada hari sing ora enek iyup-iyup kecuali saking Allah Ta'ala. Nah, termasuk menungso 7 kelompok menungso istimewa niku sinten? Di antarane pertama kali imamun adil, pemimpin sing adil. Ini nomor 1 niki. Pemimpin sing adil. Baru setelah niku rajulun, orang yang mencintai karena Allah, berpisah karena Allah. Di antarane enten malih rajulun qalbu mu'allakun bil masajid. Laki-laki seseorang yang hatinya terpaut kepada masjid. Masya teng pundi ki mawon panggonane selalu mikir ke piye supaya masjid rame, jamaah rame dan seterusnya. Kemudian sinten malih warajulun, seseorang yang sedekah dengan tangan kananipun hatta la ta'lama shimalu, sampai tangan kiwane ra ngerti maknane sedekah sirri. Terus enten malih orang yang berzikir, rajulun dzakarallah, orang yang berzikir kepada Allah Ta'ala di kegelapan, di keheningan malam, fafadat ainahu, kemudian air matanya bercucuran mengalir karena takut kepada Allah Ta'ala. Loh, tapi nangis karepe zikir sampai nangis. Tapi orang yang ngarepe wong lho, lek ngarepe wong ya akeh tunggale. Ketika sendiri fafadat ainahu, itu istimewa sok ning akhirat. Terus malih sinten? Syabun nasya'at fi ibadatillah, seorang pemuda wong nom sing sregep ngibadah, iku istimewa. Lah lek wong tuwek sregep ngibadah ya biasa. Lah wis tuwek ora sregep ngibadah terus arep nyang opo kan ngoten nggih. Lek cah nom nggih, para santri sing nom-nom ngeten iki kok sregep ngibadah istimewa. Padha karo ngeten lho. Padha karo wong sugih, wong sugih kemlelet Gusti Allah ra demen. Tapi wong melarat kok kemlelet, pegel ra umum Gusti Allah. Lho nggih, benten. Wong sugih loman Allah demen, tapi nek wong melarat loman Allah luweh demen. Ngoten lho, itu prinsip. Wong tiang sepuh sregep ngibadah Gusti Allah demen. Bapak-bapak niki ibu-ibu sing sepuh-sepuh. Jadi wong tua sregep ngibadah Gusti Allah demen bener, tapi lek enek wong nom, sik nom Gus kok sregep ngibadah Allah demen istimewa niki ngoten lho. Mula disebutne dalam hadis sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yaumala dhilla illa dhilluh, 7 kelompok menungso istimewa. Di antarane sing dhuwur dhewe sapa? Nggih menika imamun adil. Pemimpin sing adil, ngoten lho. Mula masyaallah
Dalam pemimpin niku ngoten. Dan ini dipahami betul oleh para sahabat. Mula ketika para sahabat niki wau ditunjuk jadi gubernur pada waktu oleh Rasulullah dan pada zaman Khulafaur Rasyidin niku rata-rata ucapan sing muncul pertama kali ora alhamdulillah sukses aku ora, tapi napa inna lillah, masya Allah aku kena beban sakmene gedine iki. Lho ngoten nih. Nah sehingga dengan kesadaran semacam ini kita bayangkan kalau sudah orang niku menyadari bahwa jadi pemimpin itu sebenarnya adalah diparingi tugas Allah Ta'ala, amanah yang besok akan ada pertanggungjawabane. Ini makanya sangat hati-hati betul para sahabat. Sehingga ada sahabat Umar bin Sa'ad. Sahabat Umar bin Sa'ad ini salah satu gubernur, masya Allah, selama menjabat belas ora tambah bondo nih. Diutus untuk jadi gubernur. Jadi gubernur, beliau itu kemudian di tempat tugasnya yang baru, itu beliau membuat rumah kecil-kecilan. Itu bukan dengan fasilitas negara, bukan, tapi beliau membuat dengan hartanya sendiri, karo bondone piyambak, mboten apik omahe. Terus kemudian beliau dari rumahnya menuju niki wau panggonan dinas niki wau, itu rumahnya dia membuat sendiri dengan hartanya piyambak. Tidak mau mboten dengan fasilitas mboten, tapi dengan hartanya piyambak. Lajeng setelah niku beliau tinggi keseharian itu beliau nggawa sangu panci gede. Cara sakniki bak tinggi mandi. Bak nggih mandi karo panci sing tinggi masak. Nggawa niku, Pak. Cara sakniki enten kaya ngono iki. Renek. Terus akhirnya betul itu begitu. Masya Allah. Kemudian kemana-mana menjalankan tugasnya. Sahabat Umar bin Sa'ad niki wau kemana-mana. Wah, orang gawe beliau berjalan kaki. Karena pada waktu niku rata-rata sing sugih kan ora enek, mobil ora enek, memang ora enek, motor ya ora enek zaman niku. Keledai, tawa unta keledai ngoten. Lek wong sugih duwe unta kemana-mana pakai keledai. Kayak semacam sak ngisore jaran niku nggih. Sebawahnya kuda menika. Lek wong sugih, tapi Umar bin Sa'ad itu tidak punya apa-apa, ya melarat. Dan dia tidak mau menggunakan fasilitas. Kemana-mana dia jalan kaki. Jadi cara tugas teng pundi, Pak? Jalan kaki. Jalan kaki. Ngoten. Jalan kaki. Sampai pada akhirnya masa tugasnya selama 1 tahun, lek zaman rumiyin 1 tahun itu selesai. Kemudian subhanallah, dia kembali ke tempat asalnya. Ketika kembali ke tempat asalnya, rumah yang dibangun dengan harta sendiri ini disedekahkan kepada fakir miskin di daerah menika. Cuma sing keri sing digawa mulih-malih niki wau napa? Ember karo anu niku digawa mangsul malih. Masya Allah, selama menjabat sama sekali tidak punya. Dia tidak mau menerima sedekah dari siapapun, tidak mau. Nah ini hebatnya nih. Itu pemimpin-pemimpin zaman dulu ngoten. Wah, Masya Allah. Jadi memang betul-betul ini hikmah yang terkandung dalam cerita niki, Pak, kisah niki. Jadi benar-benar para sahabat yang ditunjuk untuk menjadi pemimpin itu benar-benar orang yang punya kesadaran penuh bahwa pemimpin ini adalah amanah. Bener-bener mung tinggi golek pahala wonten ngersane Allah Ta'ala. Nemen niku tok punan, ngoten lho. Mula sampai panjenengan pirsa zaman presiden dunya Khalifah Sayyidina Umar ibnul Khattab, kaya apa Sayyidina Umar bin Khattab? Beliau niku lek jalan, lek cara Sayyidina Umar bin Khattab itu. Sayyidina Umar bin Khattab Masya Allah. Itu dicontohkan. Memang para sahabat niku ngerti ngoten niku, sadar kalau jabatan ini memang amanah. Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, Masya Allah kemana-mana kelambine niku lho, apik kelambine jenengan. Sayyidina Umar niku tembelane pun piro niku? Sayyidina Umar niku nggih. Tembelane niku ngoten kelambine Sayyidina. Kelambi Sayyidina Umar biasa, Pak. Jadi presiden dunya pada waktu khalifah lho. Biasa Sayyidina Umar niku napa? Nggih, pomo misale teng griya ngeten iki nggih. Sayyidina Umar biasa layah-layah ning sorwit ning ngarep omah.
Wis ora pawaan, wis ora potongane wong pemimpin ngono wis. Nyantai biasa sampai enten ada seorang yang datang dari tempat yang jauh karena di daerahnya rumangsane enek pemimpinnya rodok dolim, ya toh. Pemimpinnya rodok dolim, jane mboten dolim ngene, Pak. Karena ada perluasan mau pembangunan masjid, itu orang Yahudi padahal yang datang. Yang datang orang Yahudi. Niku karena ada pembangunan perluasan masjid, karepe ngono tanah niki digusur, tanah dheke, orang Yahudi niku digusur tapi tejoli duit untuk membuat masjid. Tetapi dia ndak boleh ojo, tak aku kok iki lho ngono. Ndak boleh, akhirnya tetap akan dilaksanakan penggusuran krono itu untuk kemaslahatan umum. Ya padha bener jane. Cuman akhirnya napa niki yang pemilik tanah niki orang Yahudi nek mboten salah niku itu akhirnya dia melihat, dia krungu keadilannya Sayyidina Umar bin Khattab. Dia datang ke Sayyidina Umar bin Khattab. Beberapa hari akhirnya dia sampai kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Mertamu, di mana rumahnya Khalifah Umar bin Khattab? Niku rumahnya itu. Akhirnya dia datang ke sana. Tok koma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang dalam rumah. Pada si sinten? Saya kula pengin panggih kali Umar bin Khattab. Ra ngerti Umar bin Khattab lagi ning ngarep omah ngoten, lagi nyantai-nyantai ning sorwe ngoten nggih. Terus akhirnya dia diurutkan, "Cepet tangklet tiyang niku." Akhirnya dia tanya. Sing ditakoni Umar bin Khattab, "Saya mau ketemu Khalifah Umar bin Khattab. Di mana dia?" Kali Sayyidina Umar, "Panjenengan badhe ketemu Umar bin Khattab ada kepentingan apa?" "Saya ini begini. Ya, tadi tanahnya mau mau digusur, diganti itu tadi." Terus oh begitu, oh nggih. Wes ngeten mawon, wis sampean ndak usah ketemu Umar bin Khattab, cukup saya saja. Akhirnya terus pundi? Sayyidina Umar bin Khattab delalah di situ enten belung, ada tulang. Tulangnya apa ya? Ya tulang ya belung. Akhirnya kali Sayyidina Umar bin Khattab digaris belung niki wau. Digaris seret terus digawis memanjang ngeten. Dadi enek sing tegak ngeten, enten sing miring ini. Pun wis niki. Iki mawon gawanen cukup iki mawon. Iki mawon saman paring ini pimpinan sampean ning daerah kono. Nggih. Lho apa iki aku teko kene kok mung dikake belung kene ngene to. Wis teko kono gawan rono cukup. Ndak ngerti lek niku Sayyidina Umar bin Khattab. Sakire ngoten ndak wis sambil mangkel-mangkel piye pengen ketemu kok kurang ajar Umar bin Khattab ya ngono. Ndak ditemoni padahal niku Umar bin Khattab. Ndak ngerti, ndak pawaan ngoten niku. Karena penampilannya biasa ngoten nggih. Tidak mencerminkan seorang pemimpin, Masya Allah. Sayyidina Umar bin Khattab ngoten niku. Kemudian terus pundi? Akhirnya betul ya wis daripada karo mangkel, yo ndak pede jan ini membawa belung nih. Akhirnya disampaikan kepada sinten? Pemimpin gubernure di daerah niku. Subhanallah. Ketika ndelok belung niki wau, akhirnya gubernur iki langsung pucat niku. Langsung pucat. Jadi wong niki yo heran, lho kenapa? Lho sampean kok roh belung lho pucat kenapa? Akhirnya dia nyerita nih, iki bukan belung biasa iki. Lho enek garis-garis iki lho sing medeni iki. Apa garis-garis iki? Iki isarate Khalifah Umar bin Khattab, wahai gubernur, awakmu lurus jujur. Jadi adil. Ya lek takane wong, lek memang ora oleh ya aja kok peksa karepe ngoten. Awas, lek ora adil, pedang Umar bin Khattab yang akan bicara. Lho nggih lho. Tapi iki ndak ngerti. Wong sing jaluk keadilan malah mboten ngerti, malah gubernure ngerti. Akhirnya mosok ndak sida niku. Heran dia, lu apa karo belung kok bodo wedi apa? Akhirnya ternyata itu. Itulah Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi walhasil yang bisa kita tangkap saking napa menika, saking kisah-kisah para pemimpin-pemimpin yang diangkat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk gubernur-gubernur Kanjeng Nabi sing dijelasaken Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari dalam kitab An-Nurul Mubin menika. Niki yang jelas beliau niki adalah khiyarun min khiyarin, pilihan dari sekian banyak orang-orang yang mulia. Jadi memang betul-betul pilihan. Jadi para sahabat yang memang ditunjuk oleh Nabi menika benar-benar nggadahi kesadaran dalam dirinya bahwa jabatan itu adalah amanah. Amanah artinya kalau amanah niku tanggung jawab, mesti enek pertanggungjawabane wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila kula jenengan sami nggih niki juga sebagai napa pepeling kagem kita sedaya
Kalau Allah mentakdirkan kita jadi pemimpin, ya mulai pemimpin kelas RT, RW, kelas desa, Pak Camat, sak pinunggalani dan seterusnya. Pokok kita yang merasa jadi pemimpin, awas nggih. Jabatan itu adalah amanah. Sing paling penting kita berusaha, kita berlaku adil untuk kemaslahatan orang-orang yang kita pimpin. Insya Allah nek kula jenengan sami jadi pemimpin terus kemudian bisa amanah, golek swargane niku cepet nggih. Muga-muga kula jenengan sami tansah pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kita sedaya tansah pinaringan pertolongan saking Allah dalam setiap apa yang kita lakukan. Semoga senantiasa dalam bimbingan, hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lan muga-muga awake dhewe ditakdirke saged istiqomah anggen kita thalabul ilmi ngaji ngeten menika hatta amut sampai kula jenengan sami sowan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zawjatina auladina. Allahumma arzuqna ya Allah ilman nafi'a wa amalan sholihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzubika min su'iha. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala ali sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kirang langkungipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah rahimakumullah, demikian tadi kajian kitab An-Nurul Mubin fi Mahabbati Sayyidil Mursalin. Insyaallah Kamis dan Jumat mendatang kita kembali lagi kuliah subuh langsung dari Pondok Al-Fatahiyah Miren Ngranti Boyolangu Tulungagung. Saya Faris Ramadan undur diri. 96,8 Perkasa FM, nyalakan energi maju. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.